Soifua manuia ma le lagi e mama i le paia o le tatou atunuu i lenei faaiuga o le vaiaso ua tatou aulia, ia e viia ai le Atua. Ae o le faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa. O tino maliu ua silia ma le tausaga a o nisi foi ua lata le tai tausaga talu ona taofia o latou toe sauniga a o faatalitali ai se fomai faapitoa e malaga mai fafo mo ni taotoga faapitoa i suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le mafuaaga ma faamaoniga o lo latou maliliu. O se tasi lea o vaega o lo o sa'i ai alii faamasino o le Faamasinoga o Maliu Lilo i le leai o se fomai a Samoa ma tuai foi ona auina mai se fomai mai fafo e faatinoina suesuega ae se i faamatuu atu o latou tino maliu mo toe sauniga. Peitai o le Aso Faraile na tea nei na toe malaga ai i Fiti le fomai faapitoa na malaga mai na ia faatinoa le auaunaga lea i tino maliliu e toavalu ma ua maea uma ia suesuega. I le faaiuga o le suesuega o se tasi o tino maliu o se tamaitiiti 14 tausaga le matua, lea ua faafalepuipui ai le tuagane o lona tinā mo le 5 tausaga ina ua faamaonia o le mafuaaga o lona maliu, faatasi ai ma le tino maliu o se tinā maitaga, lea foi ua faamaonia le maliu mai lona toalua i ni sauaga ina ua maea suesuega. O le tatalo faamasino o le Faamasinoga mo Mataupu o Maliu Lilo, ina ia le toe tulai mai i le lumanai ia faaletonu, o le umi ona taatitia tino maliu o le mamalu o le atunuu i le maota gasegase ma tootua, talu ai le leai o se tatou fomai faapitoa e agavaa i ia ituaiga suesuega. E na o le 75 tagata o le atunuu na mafai ona maua i le siama o le Koviti-19 i totonu o le 48 itula mai le aso Toonai o le vaiaso na tea nei seia oo mai i le aso Gafua o le vaiaso nei. O lea fuainumera na faamauina e 65 mai tagata lautele o le atunuu ma le 10 o i latou na faimalaga mai malaga mai atunuu i fafo. Mai faamaumauga mai le aso 17 o Mati e oo mai le aso, ua 14,497 tagata ua faamauina na aafia i siama o le Koviti-19. E le i ai se tasi na maliu i totonu o lea 48 itula o lo o tumau lava i le toalua 18. O finauga i le va o le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi ma le Afioga o le Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele, le Afioga Olo Fiti Afoa Vaai, i le pikiapu Land Cruiser Toyota laisene 42298, e le o se taavale fou, ae na faatauina i se tupe totoe mai le paketi o se galuega na faatupe mai e le Malo o Niu Sila. Ma ua tali ai le Afioga i le Minisita, o le taavale pei ona vesi mai ai le Taitai o le Itu Agai, o lo o silafia lelei e le Taitai o le Itu Agai pei foi ona latou seei i le nofoa, e lua lava taavale a Minisita e i ai, o le taavale o le Prado ma se pikiapu e fealuai ai le Minisita i galuega faatino, ona o le galuega o lo o ia galue ai, e le manao e faaaoga ai le Prado i auala leaga e ae i luga o mauga, e mai ifoifo i vanu i tulaga e siaki i galuega a le Malo. Ma e ui o le laisene umia saoloto i se taavale o lo o pipii ai, ae o le mea sili ona taua, o lo o mau i pepa o le resitalaina o lea taavale, o lo o i lalo lava o le Matagaluega a le Malo. Na ioeina e le Afioga i le Minisita le faaaogaina o le $50,000 mai le paketi o Pulega o Malae Vaalele e taofia ai le tau o le taavale, ae na maea ona toe faafoi ina ua mafai ona faamatuu mai e le Matagaluega o Tupe le tau atoa o le taavale i lalo o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Peitai, i le finau mai o le Taitai o le Itu Agai, e le i i ai muamua lava i le talafaasolopito o faigamalo ma meaalofa mai atunuu i fafo le faameaalofa mai o se taavale tuai e le o se taavale fou, po o ni aseta tuai foi ma nisi meafaigaluega e faaaogaina e se Malo pe taliaina foi e le Malo o Samoa. Ma o le taimi muamua lea ua tupu ai se tulaga faapea pei ona faailoa e le Afioga i le Minisita. Ua faailoa e le Afioga i le Minisita ia Olo Fiti Afoa Vaai, o le a tuuina atu lana tagi i le Faamasinoga i le tauleagaina o lona igoa ma asiasi lona aiga, ae faapena foi lona itumalo o Salega Numera 2 a o ia foi o se Minisita o le Malo o Samoa. O le tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.